3-0 mei ni tau ni. 5-0. 7-0. 7-1. 9-1. 11-1. Mei lam ngam thik. Arammei blue ta the, Noney district swna, district group group swna sana twna the. Single individual thu thuan kadaw rui kahow kan the. Noney 1, Jiribam, Noney 2, Jiribam 1 bam the. Noney 4, Jiribam 1 bam e. Jiribam le Noney taw sana bam tuang the, hei blue kanei ta. 6, Noney 6 bam e, Jiribam 4. Noney 7 ku kan the, Jiribam 4. Taw Noney tuang zanc khou sana bam ha zemei nai. Noney tuang district khou taw ha group group tuang khou stage khou sana twna the. Taw Lomei 1 mei David sana puni. Hei taw zemei na sana bam ta the. Na ganv khat ni nai ganv thum ganv thum group. Taw tuang khou tuni Noney 11 tana ngamna kan the. Hei ruina. Thoubal District le. Na table two ta. Table two ta. Hei ta Noney le Jiribam kahow dat the. Jiribam 1, Noney 0 bam dat the. Jiribam 2, Noney 1. Round kanei tu best of three sna khou Noney kanei thu ngamlou kan the, kumna taw ni 4 leading bam e. 5-2. Jiribam 2, Noney 5. Jiribam, Noney 6, Jiribam 2. Noney 7, Jiribam 2. Noney ruina 6 point leading bam e, 8-2. Noney District 9, Jiribam 2. Noney 10, Jiribam 4 bam e. Noney 11, Jiribam 4. Mei tuang set khou ta ngam kada kan the. Set kathumhmei Noney rui silou kan the. Zemina representative Zemina sna khou ta. Hei mi ruina district baihmei Thoubal le. Hei black ha Thoubal the. Taw khou table miyaimei khou ta Noney le Jiribam akhat, around khat ta kai dat ni hei. Next table Bilarsing Union Lungpia, next table Bilarsing Union Lungpia. Taw hei blue ta Noney the, yellow ta Jiribam. Mi na nei tuang round luai e ti the aram Lungmei one mei. Mister David kang gut puni. Yes, yes. Shot, shot. Yes, yes. Tau khou pun the Noney versus Jiri. Jiribam. Noney 1, Jiribam 0. District tuang swna, group tuang phase khou swna bam rei tin the. Noney 2, Jiribam 0. Tau tau thu 3 point rui leading dada kan the Noney. Noney 5, Jiribam 0. Noney 8, Jiribam District 1. Noney District 10, Jiribam 1. Yes, yes. Nanggi lift khou dum chalo. Magi service khou nanggi, nang break khou chalo. Break ama. Yes, yes. One more, one more. Spin chalo. Safe chalo. Oh, nice shot. Yes. Break. Lou khou lo, lou khou lo. Break. Point number break to. Set 2, Noney le Jiribam hei miyaimei table khou ta kei pun dat the. Noney 2, Jiribam ruina point khat laalou na bam e. Yes, yes. Well played, well played. Round khat khou Noney ngam ka the, round kaneimei khou hei set kanei. Noney rui leading ta bam de re, Noney 7, Jiribam 3. Jiribam 4, Noney 7. Nice shot. Noney 10, Jiribam 5 bam e. Second set khou ni Noney ruina Jiribam ta 11-6 khou ngamlou the. 5 point pung, point pungu bulouna bam e. Hei ruina Thoubal le Imphal East. Competitive sw hak bam tuang e. Rui ta kan the. Hou chung tu ta, mazai tu ta. Set kathumhmei tuang swna Noney le Jiribam sw dat pun the, set kaneimei Noney rui ngamlou e. People. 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 Mai mit ne. Mei, tau sna bam de kazan kum da. Ha. Ting tak lung ni. Sna suang Manipur tuang lettering mi shop ta tin the. Noney district ruina first round khou ni ngamlou kan e, Zeme na le sna tuang. Kumna second round khou ni Mister Tingtaklung sna dana set kanei taw ngamlouna bam e. Kumna set kathumhmei last round sna lou e ti the, mi tuang second round khou tini set kathumhmei kumna ngamlou dat pun the. Individual thu sei khat snamei he. Individual thu group tuang stage khou swna sna bam rei tuang the. Mister Tingtaklung hei blue ta, Noney district the. Noney district ruina third set khou ni 2-1 point up swna lead swna bam e. Tau 3-1 bam the, point kanei up swna bam e. Noney district ruina point padeih lead swlouna bam e. Jiribam le twna set kathumh round kanei mi tuang the taw tana bammei. Group tuang stage class na reymei thu aram aniu Noney district ngam mak khe tiki mi tuang second round khou kan thumh group stage na khou ganv khat thu ngam kan the set kathumhmei. Ma hei tau ganv khat ni set kanei ngamlou lana set kathumh khou 8-2, 6 point lead swna bam tuang the, tau 7 point lead sw dat kan the. Jiribam 3, Noney district 9. Tau point khat la e ti the Noney district, mi tuang set kathumhmei na ngam pan the. 5-10, Jiribam 5, Noney 10. Point pungu rui lead swna bam e. Noney district 11, Jiribam district 6. Kumna set kathumhmei na second round khou ni luailou dat the. Last round khou ma sna dat puni. Players nunc. Singles na nimei nunc khwan bam the. Tau hei round kathumh group tuang stage tingzin tuang. Third round, Noney district versus Jiribam district ta kai dap the. Okay. Jiribam District 1, Noney 0. Third round, group stage. Third round tuang first set the. Noney 3, Jiribam 2. First set khou Noney District ruina 11-4 khou ngamlou kan the. Second set. Kai dam de. Jiribam 1, Noney District 0. Noney 4, Jiribam 1. Noney 6, Jiribam 1. Noney 7, Jiribam 1. Mi tuang set khou ni taw ha 10-1, 9 ha, 9 point rui na leading sw bam the. Point khat lak ni ti the, mi tuang set ni ngam dat bam the. Kumna second set khou ni Noney district rui ngamlou dat kan the. Mei ni Thoubal e. Taw tuang set khou Jiribam rui 4 point lead sw bam e. Noney 1, Jiribam 4. Taw tuang third set khou Jiribam le Noney point cham bam e, 6-6. Noney rui na point khat ku dat kan the, 7-6. Jiribam 9, Noney 8. Hei tuang third set khou Jiribam ruina 8-11 khou ngamlou kan the. Service receive ꯇꯅ ꯎꯕ꯭ꯔꯣ? Return service ꯎꯕ꯭ꯔꯕ? ꯎꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ cover ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯥꯗꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯑꯗꯨꯝ defensive ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯃꯤꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ꯫ ꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ playerꯁꯤ꯫ Temperamentꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯂꯨꯁꯅ ꯍꯦꯟꯕꯅꯤ꯫ Nice, nice. Loi sagalei. Tau tuang fourth set khou Noney District 6, Noney District 7, Jiribam 3. Noney 10, Jiribam 5. Fourth set khou ni Noney District rui ngamlou dat kan the. 11-5. Check, check. Group tuang stage participant ganv thum sanamei. Ganv thum na Noney District ruina ngamlou kan the Jiribam ta. Kumna Noney le Jiribam tuang Group stage kanei kaswmei khou. Sei tuang victory win tuang san ta the. Service taruga defense.